Mo pe trouv mwa zordi pe fer enn 11em video. Zordi mo anvi koz enn tipe lor enn lartik ki mo trouv inn paret dan L'Express, konsernan enn tipe bann privilez, bann travay, bann nomine politik. Alor, kan nou pe get sa, mo get sa lartik ki'nn aparet la, premie kiksoz ki klik dan mo lespri, se ki mo pe adres mwa avan ek bann zenn. Mo anvi ki bann zenn, zot konpran sa mesaz la bien, ki dan nou pei Moris, malerezman, pena nanye ki'nn reste pou zot. O pli ale, enn ti travay, infirmie, lapolis, kelke par, par isi, par la, enn tipe dan ebene, bann biro kot zot pou kapav fer enn tipe phone call, tele agent, tou sa bann zafer la, bann konpagni offshore. Me bann gran, gran pos travay, se pa pou nou sa. Si ou pa pros, vreman pros ek enn minis, fer ou fami konpran, kan ou'nn fer Form 5 HSC, pa depans kas ankor. Wi, zot inn dir nou, zot pe donn liniversite gratwi. Mo pa kone si liniversite gratwi la osi, bann plas la pou rezerve a bann dimoun ki bann gro larzan, bann roder bout, oubien bann fami bann minis. Kan mo'nn get enn tipe sa lalis la, li pa sokan, parski nou kone ki sa gouvernman sortan la, li pran tou travay, bann bon travay, li gard sa zis pou so bann klan. Right? Nou get enn ti kou, e mo redir zot, se enn referans avek L'Express azordi, kot nou ena enn misie Bala, li enn sef dan bann fonksion piblik, kouzin Lady Sarojini. Madam Hanoomanjee, kouzinn Sarojini. Sila, nou pa order li out nou, abe, nou pran nou responsabilite. So tifi, nies Sarojini. Misie Seri, Mauritius Telecom, L'Express inn desid pou apel li enn ami Pravin ek Kobita. Nou apel li enn ami, nou osi. Nou gagn enn misie Jhugroo, kouzin minis Jhugroo. Tou bann seki mo pe dir ou, bann gran pozision, Labank Devlopman, Fonksion Piblik, SBM, bann kor paraetatik, right, RDA, tou sa bann zafer la. Nou gagn misie Dayal, zot tou kone, mal kouler so garson. Nou gagn madam Virahsawmy, ser misie Lutchmeenaraidoo. Samem la, Euroloan la. Li travay pou li, li travay pou so ser, nou ki pey tou sa la, hein. Enn Wenda, li bofrer enn Wenda ki noter, pa bofrer, me noter, minis Sawmynaden, li gagn kontra notary fee 7 milion roupi pou lavant Apollo, et cetera. Right? Mwa ek ou, nou zanfan, nou pou edike, nou pou al aprann, nou pa pou trouv 7 milion roupi dan nou lexistans, nou. Enn lavant, enn noter, zis ek notary fee, li gagn 7 milion roupi. Right? Nou gagn lot misie Harikrishna, touzour bofrer sa minis la. Right? Li osi, li enn proteze, li gagn bann gran, gran plas ankor. Nou ena enn misie Trilochun, li bofrer misie Bodha li. Savedir, zis zot bofrer, zis zot nies, zis zot ser, zis zot zanfan, zis zot bann ami, zis bann la ki ena konpetans dan Lil Moris. Nou pena konpetans. Nou, nou kapav lev telefonn dan ebene, fer telemarketing. Nou kapav fer accounts clerk, accounts administration. Bann tipti kiksoz. Nou pena konpetans pou nou al pli lao. Nou pa pou kapav vinn dan Mauritius Telecom. Nou pa enn ami avek Misie Pravin. Nou ena, tann sa la, zot. Garson Misie Gayan. Madam Misie Gayan. Mo krwar li, li MGI, li direktris. Vijaya. Bann ena apel li ami Misie Gayan. Right? Nou bizin vinn ami avek zot aster. Bann madam bizin vinn ami avek sa bann minis la, avek sa bann depite la. Si pa vinn ami, be, pa gagn nanye. Ou res lev telefonn dan ebene laba ou. Nou gagn Raj, bofrer Misie Gayan. Nou gagn Kevin, zann Misie Gayan. Zis dan lafami Gayan, nou ena sink bann ot pozision ki'nn rezerve pou zot. Mwa, ou, nou pa form parti ladan. Nou pa pou form parti ladan. Aster, nou ena minis bonn gouvernans, seki dir ou so lame extra prop la, la, la. Right? Personn pa bon. Kan li ti ar bann la, tou ti oke. Kan li'nn kit zot, li tousel ki bon. Li'nn kit zot koz li bon, bann la pa bon. Hein? So papa. Li, li ena konpetans. Nou, lot bann dimoun, nou papa pena konpetans. Fodre bizin so papa mem pou sov sa pei la. Nou gagn so bon ami, Koshik. Me aster mo osi mo bizin fer kamarad avek minis la. Si bizin lav zot loto, mo pou lave. Mo bizin fer kamarad avek zot. Parski sinon, mo pa pou ena mo sans dan sa pei la, zot. Right? Nou gagn enn lot aster, enn manm MSM. Right? Mitu. Nou ena enn so proteze, Avinash. Right? Li fis, li garson. Nou ena so misie, Jainarain. Right? Savedir, zis zot misie, zis zot garson ek zot ki kapav roul sa pei la, kapav roul bann gran, gran pozision dan sa pei la. Alor la, bann zenn, mo fer enn reket avek zot. Zot paran ankor pe krwar ki bizin vot sa bann gran, gran misie, bann gran, gran parti la. Plis al montre figir dan miting, dan komite, pou zot resi gagn enn travay. Al fer zot paran konpran ki nou pena konpetans, nou. Nou pou touzour fer enn bann travay, nou pou gagn nou lavi, hein, me nou pa pou ariv sa lesel ki bann la monte la. Right? Alor, mo fer enn lapel avek zot. Zot pou trouv tou sa bann gran parti la, seki ti minis avan, pandan 13, 14 bann ane, ti mem zistwar. Seki ti pe dans Makarena, zordi zot ena boukou kas, zot dan lot pei, right? Bann madam, bann fi ki pa'nn dans Makarena, zot pa'nn gagn zot sans. Zot, zot gete aster la. Si zot pou revot li dime, lerla zot dans Makarena, zot pou korek. Gete zot, hein? Nou ena enn lot parti ankor, li dir ou li prop li. La zot tou pe raporte, li gagn 10 milion roupi dan BAI. Right? Deal Illovo, tou sa bann zafer la areste. Hein? Mwa, mo lapel avek zot. Nou ena bann nouvo parti ki'nn forme. Donn sa bann la zot sans, parski sa bann la, se zot ki pou konpran ou, ou soufrans, parski bann la pe soufer kouma ou, zot pa gagn zot sans. Bann la pou konpran ki tou dimoun merite meritokrasi dan Lil Moris, tou dimoun bizin ena zot sans egal. Alor, le 7, zot pran tou sa la an konsiderasion. Si minis la pe vini, depite la pe vini, so bann gran, gran azan ki zot zanfan pou gagn tou kiksoz pe vinn devan ou laport, pe donn kiksoz, pran li. Bann la pe done ou, pran li. Kan ou pou dan box pou met lakrwa, bann la pa pou laba pou vey ou lakrwa. Me ou pa donn li sa fot la. Ou met enn ti lakrwa dan enn lekip ki pou sanz tou sa bann kiksoz la dan nou pei. Mo fer enn lapel avek zot, mo dan nimero 10. Mohammad Ali Zulfikar Murder Bokus. Dan trwa lakrwa, mo pe demann enn sel. Mo pe demann zot siport 100% Sitwayen. Se enn nouvo parti ki nou ena boukou bann zenn konpetan. Se enn nouvo parti ki ena enn diferan vizion avek enn diferan manifes ki pa pe aste personn, me li pe reponn a zot lapel, seki zot inn demann li, bann sanzman ki zot bizin. Right? Alor, nou donn 100% Sitwayen so sans. Les nou fer bann gran dinozor la konpran, ki fer atansion aster. Nou pa touletan pou res deryer zot, nou pou res bet. La, dan peryod elektoral, zot pe permet zot vinn dan televizion, dan nou lakaz, pou koz nou enn ta manti. Lot la la inn fer sa, nou pou fer sa, lot la la pa'nn fer sa, nou pou fer sa. Enn ta manti. Apre 13, 14 an travay isi o pouvwar, MSM inn vini 5 an, ou ankor pena delo zordi Vallée. Al gete ou, si sa bann dimoun la ki ou pe al vote. 14, 13, 14 bann ane plis 5 an, 18 an, ou ankor pena delo dan ou lakaz zordi Vallée. Alor, konn servi nou lakrwa. Pa les zot revinn anbet nou. Sur ce, mo remersie zot. Ena enn topik ki biento mo pou touse, mo pou koz enn tipe lor kominal. Alor la, mo pou dir zot ki zot swiv enn tipe pou nou pa les personn servi kominal, servi nou, pou zot res o pouvwar, nou, nou res divize. Mersi tou dimoun. À très bientôt.